Aro satini khan hoile bi apni ke log napaile mon shanti nai. Sathi khan hoile bi apni aha nai koile mon khushi nai. Society te bi apni ke lagibo. Church te bi apni ke lagibo. Notun video te sob manu ke welcome kuri ase. Ami khan alop time somoi hoile bi gap hoi kene log napai kene thakile bi apni khan la morom dikhi kene bishi khushi pai ase de. Ami khan aji kotha kuribole mon thaka tu, kotha mania te kinika mon shanti ase, etu kotha koile mon ase. Alop din ja agote moi apni khan ke koise, kotha namani kene thakile kinika ami khan la jiwan te dukh log pai, etu koise. Hoile bi aji ami khan kali portion din koi kena rakha nishina, kotha manile tu kiman bi khushi ase ho, kotha manile tu kiman bi bhal ase ho, etu hi ami khan kotha kune jabole mon ase. Kotha mania tu le tu sob manu bi jane, moi nakoile bi, hoile bi kunba ami khan la majo te bhabna bi kuribo napara somoi bi log pai. Mon dukh hua somoi te, apni laga ghor jolai dia time te, apni laga family te dukh log pa time te, ami khan eko matha kam nakura hoi jai na. Hoile bi, enika hobo lage, enika hobo lage koa time te, ami khan achanak nin bhanga nishina, ekjon ekjon laga advice pra ami khan Isor morom bi pai. Etu karne moi laga opor te ki experience ase, etu moi sharing kuri thaki de. Moi apni khan ke koi thake, eku moi eki bar te eku bi nai. Isor la age te hoile bi, manu la age te hoile bi. Hoile bi ami khan Bible te sai kene jaise koile, sob manu kam thaka nimite, Isor tai laga icha, tai laga program nimite, ami khan dunia te thakibole di ase. Bishi manu tu hoile tu jonom hua time te mori jai. Etu tu hoile tu enika hoi jai. Aro kunba tu jawan thik thaka time te, ami khan nishina thik thak thaka time te mori jai. Etu bi Isor la icha program ase. Aro kunba tu long life rakhi dia tu hoile tu apni nimite ekta bhal nimite bi rakhi ase. Etu karne ami khan sob manu bi Isor laga bacha ase. Isor laga icha nimite ami khan dunia te thaka nimite. Kinika hoile, kotha manile, kote ase ami khan shanti? Ami khan ekbar Bible te sabo. Deuteronomy chapter 28 verse 1 para ami khan niche tak sai kene ahishe koile, kotha mania laga sob ase. Ami khan ke Bible pra hi ami khan ke lead kuribo lagia, ami khan etu dunia te bhal pra janibole pari ase. Etu dunia te kisim kisim ulai jaise. Nahuna laga bi huni ase, huna laga bi aro huni ase, enika hoi ase. Etu khan ki pra ami khan laga jiwan te face kore? Hoi, kali portion ami khan kotha kurise. Kotha namania pra bi ami khan la jiwan te mon dukh puja pari bi log pai. Hoile bi log pai thakile bi aji ami khan la kotha te ahibole mon thaka. Kotha manile kiman bi khushi ase. Yate Deuteronomy te ami khan sai kene ahishe koile, apni laga dusmon apni laga osor te dukh pa laga bi apni ke dikhai dibo, etu koi kene ase. Ami khan etu dunia te, ami hoile bi, apni hoile bi, temptation porikha dunia te thaka nimite, Adam aro Eve tai jun pra galti kura nimite, ami khan pap laga khao mangso bukhi ja nimite, suku sa pra bi galti hoi jai, mon bhabna pra bi galti hoi jai, alag alag. Apni logote jealousy nahobo pare, moi logote jealousy nahobo pare. Ami khan ekjon ekjon laga bhabna najani kene galti dia bi thaki jai. Hoile bi, ami khan kotha mana te ketia ahi jabo, Isor laga morom ami khan laga jiwan te thaki jabo, apni sob yate hoi jabole paribo. Aro koa nishina age te, dusmon khan apna age te dukh kosto log pa dikhibo, etu koi kena ase. Aro ami khan Bible dusra te sai kene jaise koile, dusmon khan nimite pratna kuribo lage, etu hi ami khan Bible te janibole parise. Ami khan yate Bible te dikha tu, dusmon khan apni ke log pa time te satta rasta pra polabole tai khan koshish kuribo. Praise the Lord. Kiman bi Isor laga morom dangor ase. Etu sathi laga dusmon bi charibi. Ghor family laga jhagara laga bi charibi. Ghor osor khan laga jhagara bi charibi. Bia laga atma apuni nadikha laga atma pra apni logote attack kuribole ahi thakile bi, apuni Isor laga icha te thakile, apuni baba ma la kotha mani ni thakile, apuni logote eku dikdar nadibo. Satta laga rasta te prai dusmon khan tu polai jabo, etu koi kena ase de. Kotha mania tu kot te pra ahe, ami khan Bible te bhal pra janibole pari ase. First, ami khan Isor laga morom loise koile, sob yate thaki jaise. Etu Bible te ase. Isor laga morom nohoishe koile, baba ma logote bi apni ijjat hoi jabo. Isor laga morom, Isor laga kotha te thakile, manu ke bi jealousy nahobo. Isor laga icha te ami khan birai thakishe koile, sob porikha te, temptation te jitibo ami khan Bible te janibole parishe de. Etu karne kiman bi Isor laga morom ase. Yate likhi kena aha tu, apni kha lua opor te, ghor family te, rasta te, sob te bi blessing ase koi kene Deuteronomy te ami khan dikhibole pari ase. Ami khan khabole nathakile kiman bi dukh ase. Kiman jon etu dunia te busy thaki ase, hapta ja bi najane, din ja bi najane, moina ja bi najane, sal ja bi najane. Ki karne busy ase? Etu khan sob ami khan khabole bisara, etu nimite busy thaki ase. Dhun manu khan bi aro dhun hobole mon ase. Hoi, thukia manu toh aji khabole nai koi kene bisara bi bishi ase. Hoile bi dhun manu toh aro dhun hobole mon hoi kene enika bisari ase. Ami khan Isor laga kotha namanile yate blessing nai. Ami khan yate blessing nathaka laga bi ase Bible aro dusra te Deuteronomy te sai kene. Hoile bi yate ami khan aji toh kotha mania te he kotha kuri thaka nishina. Ami khan kotha manishe koile sob khabole nimite blessing ase, etu koi kena ase. Aro apuni logote Isor laga morom thakishe koile, baba ma bi apni ke morom hoi jabo, apni bi baba ma ke morom hoi jabo. Yate ami khan kotha mania laga first step etu ekta ase de. Baba ma kotha namania tohle tu apni Isor kotha namana nimite, moi Isor laga kotha namana nimite, baba ma kotha namane. Bishi point etu ami khan janibole bishi dorkar ase de. Kiman koi thakile bi, kiman samjhai thakile bi, hostel khan te hoile bi bodmas manu khan ke rakhi thaki ase. Ami khan kunba tohle tu bia bia bi hoi jai thake. Ki karne ase? Ami khan kotha namana pra ase. Hoile bi ketia kotha manibo, Isor la kotha bacha khan nimite bi baba ma pratna kuri ase, aro present te sob jaga te kotha namana manu, mon tan manu khan nimite pratna kuri ase. Tai khan laga pratna apni logote ponchi jale mon bi change hoi kene kotha mana manu hoile apni ke sob manu bi khushi. Likha pura te bi blessing ase. Aro satini khan hoile bi apni ke log napaile mon shanti nai. Sathi khan hoile bi apni aha nai koile mon khushi nai. Society te bi apni ke lagibo. Church te bi apni ke lagibo. Sob jaga te apni ke lagibo. Etu khan kot te pra ahi ase? Apni Isor la kotha te thaka nimite. Aro Isor laga kotha mania nimite. Etu khan sob blessing ase de. Yate Deuteronomy te ami khan sob janibole pari ase. Apni nijor Bible te sabi de. Kotha mania tohle tu sobse bhal etu ase. Aro kunba tohle tu baba ama khan etu mon tan, mutu sutu kha manu bi ase. Kunba bacha tohle tu ekdum baba ama laga bacha nohoa nishina, ekdum bhal manu bi uthia bi ami khan dikhi thake. Ami bi dikhishe, apni bi dikhi thakibo pare. Etu khan sob biswasi manu pratna pra ase. Baba ama pra begging tu nai. Hoile bi Isor laga morom dangor nimite apni ke chuni loise. Etu karne ami khan kiman jon kunba aji apna baba ma toh mutu khai ase, kotha namane, hoile bi apni kotha mani kene ula manu huni ase naki? Baba ama nimite pratna kurle, dhormi manu laga pratna tohle tu Isor jawab de. Ami khan jia la kotha te bhal pra janibole pari ase. Proverbs chapter 22 verse 4 te, etu kotha mania laga jiwan hoi jaile ami khan norom hoi jabo, Isor la kotha manibo, aro yate sob ase, aro jiwan bi ase. Kotha mania te ahishe koile ami khan la jiwan te khushi ekta, bemar kishim thakile bi nathakia nishina, sathi khan ke mile bi khushi, moi ke pet bika ase, etu bika ase, etu ase, heng teng steng hoi thakile bi kotha mania laga jiwan te thakishe koile tu ami khan etu khan ke bi dor kurle para, etu sob ami khan janibole pari ase. Etu karne kotha mania laga jiwan te ahile kiman bi khushi ase. Moi laga life te age te koa na ki experience ase, moi kinika jiwan thakishe, oh, etu tu bia ase de koi kene jana tu hi moi apni khan logote content loi kena ahi thaki ase. Etu karne kotha mania te sob thaki jaise, ami khan Isor laga morom laga, Isor morom pa laga jiwan thaki kene aro bi jabo de koi kene moi etu share kuri dia ase. Kiman jon first to last tak huni dishe, sob manu ke thank you. Ami khan ahibole laga video te bhal thaki kene aro log kuribo.